Ah, basta, hindi ako papayag na ikasal ka. Gagawin ko ang lahat. Uray pay ania ibagbagam, haanka nga kayaten. Agkasar kano? Eh, takkim! Baak man nake, buris tabal, ta takkim, magtutukal! Baak ka forever! Apo, nagaduma ti nga pagsungrod ko no kasarkon. Mayat sa. Nalawa met siguro ti nga pagdamarakon. Sinonto ngata ti lakayko nga best man ko? Palanit. Madi mabalin aday, narawit. No ni Dimsi met. Alanganin ta baka ngiit lang a ngiit di simbana day. Ay, nan-rest lattan. Baka agtampo, no madi ka laeng. Kaso, baka agumitmit ni Commander no i-partner ko ti sabali. Bahala nattan. Dito ka lang pala. Hoy, magaling na lalaki! Totoo ba yung sinabi ni Kuya Andres? Na ikakasal ka na? Awan pakialammo a, tatta ka lang makita, nagtangsit ka pay. Hindi ako galit, nagtatanong lang ako. So, totoo nga yung sinasabi ni Kuya Andres. Paano na tayo? Anong tayo? Matagal nang walang tayo. Ganun-ganun na lang yun, Baak. Pagkatapos ng lahat-lahat. Ikaw ang nang-iwan sa akin, hindi ako, kaya huwag kang ganyan sa akin. Nagseselos lang naman ako. Pwede mo naman kasing ipatahi yung brief mo sa akin. Bakit sa iba pa? Problema mo na yon. Nagsiselos ka kasi sa wala sa lugar. Tsaka di pagsilsilosam, nabayag nga awanen. Nagseselos lang naman ako. Kasi alam mo namang mahal na mahal kita. Tapos, mababalitaan kong ikakasal ka na pala. Awan ti maaramid mon, naragsakak tattan. Paano naman ako, Baak? Ayoko naman na makita ka na ikinakasal sa iba. Di agkidim ka, tapno haanmo nga makita. Tsaka, haanka nga invited. Ah, basta, hindi ako papayag na ikasal ka. Gagawin ko ang lahat. Ibaling mo na lang sa iba yung pagmamahal mo. At sana maging masaya ka para sa akin. Masaya? Paano ako magiging masaya kung nakikita kitang masaya na sa iba? Tumigil ka na, Myla. Wala nang pupuntahan tong usapan na to. Ganyan ka naman eh. Sa tuwing kakausapin kita, umiiwas ka. Ket ammo met lang nga riri ti papananna, idi maymayat lang nga iwasankan. Sino ba kasi yung Maria na yon? Isuna lang met diay umuna nga inarim ko. Akala ko ba ako yung una mong niligawan? Napakasinungaling mo talagang lalaki ka. Bakit? Nagtanong ka ba? Kasalanan mo din naman eh. Kung nagtanong ka, di sinabi ko agad. Matagal mo na palang pinaglalaroan tong puso ko. Ikaw lang yung kilala kong baak na babaero. Hindi ako babaero. Sadyang nilalalaki lang ako. Oh, ba't ginaganyan mo yung walis? Lilipad ka na? Mag-uusap pa tayo, no? Apay, ania ti pinagkunam kaniak, witch? Agawidka man lattan, ta ituloyko ti walwalisak. Baak. Sige, aalis ako. Pero ito ang tandaan mo, hindi pa tayo tapos. Walang kasal na mangyayari. Tandaan mo yan. Handa akong tumutol sa kasal nyo kung kinakailangan. Bahala ka kung anong gusto mo. Basta siak, aramidek ti kayatko. Hindi mo ba ako pipigilan, Baak? Apay koma ta pigilanka? Ammom nga napan ditoy tapos dimo mapan nagawid? Napakamanhid mo talaga. Pagdarasal ko na hindi ka makakapag-asawa talaga. Baak ka forever! Baak ka forever! Eh, baak, baak forever! Baak ka forever! Lukdit mo, ampang ka forever! Ampang forever! Kahit ampang ako, nagmahal lang naman ako sa'yo! Eh, baak forever! Ampang! Ukis ti sabanan, ampang nga talaga. Napan lang ditoy, ta makiriri. Agkasar kano? Eh, takkim! Baak man nake, buris tabal, ta takkim, magtutukal! Baak ka forever! Uray pay ania ibagbagam, haanka nga kayaten. Uray ania pay ibagbagam, ikararagko a parehasta a di makaasawa. Talaga desperada to, kasabana nga ampangen. Ampang nga talaga. Ano, ha? Nagmayat lagi ditoy adda mulanan aya. Uray madi met gumatang, dayta pagayaan. Partakam manong, kaslaka lang paguna, magmagna, mabisinakon. Makasaoka met. Kanto pay, kaslaka la kuton nga arsab. Punay kinasaksaktonan manong, mama ni manang. Yeah, boy. Manang, ania ta kankanam? Women. Kasasaona pay lang, sumubsubon. Arsab nga talaga ti ubing. Sao na sao ket ta manong. Manganka lattan. Nice. Sumangpet man gayam ni ading mo, lakay. Apay na ti naglugananna? Kay kawasakan a. Nagnagna, naholdap kano. Kasano man ngamin nga madi da nga holdapen? Kasta man ta suotna ni ading mon. Pangpaakit ti holdapen. Sao na sao kayo dita, mangankayo lattan. Manang, nasam-it tatay? Wen, nasam-it tata. Ana, nasam-it? Nasam-it tata, baket? Wen. Naman, mangan ngarud. Nasam-it sika! Ania manong, nasam-it? Dinak katakatawaan dita. Isakmolko ania met ti naggapu ti ngiwatko. Maysaka met, umisim-isimka dita, kayatmo isakmolko amin dagita pipino ta ngiwatmo, lay. Ket magtalonkayo met gayam nga dua, ati ne ti kunkuna nga nasam-it, madi nga ti pipino. Okay. Sikanto met ngamin. Ata ti nasam-it nga unay, madi ti pipino. Awan na to. Nakulbo met asawa ko. Manong, uminumka, gatas ti kalding. Baka matuloyanka ta. Sika, tatayka pay, a. Dika la koma nagsubsubli ditoyen. Dapat inramanka dagiti holdaper. Sika la ngarud ikkan ti gatas ti kaldingen, dim pay kayat. Okay. Talnakayo man, kaslakayo la aso ken pusa. Lakayo la madi nga agkabsat. Ata gamin ni Manang, kasla madi nakabsat. Ay, awan ti kabsatko nga sumarampiting, baket. Tom, tom. Nice. Lalasiakon, Manang, awan ti kabsatko nga arsab. Ah, kasdiay. Kamala pamasahe natan, baket? Tagawiden. Talnaka met ta lakay, kasamsangpetna pay la ti kabsatmo, pagawidem man. Sumusobra ta ngiwatna, eh. Ipapulko kaniam ti sibubo nga pipino kay. Tapusom, Manong, asideg birthday mon. Ania koma no asideg birthday ko? Dika met invited. Kailangan. Talnakayo man, arutoy nga mangmangan tao. Arutoy ka man ngamin nga panggulon, makaringgorkayo. Kamala ta Jun, nagay. Arsab nga talaga. Nagpapasensia man ti kabsatko na, baket. Gusto ka makita? Ungotka? Ania, saoka met a. Papelkanto nga papel. Arsabka met lang. Ah, ano maminato yan? Sumangpetkayo lang, naawanan, aganan. Grasia atoy, tanggianyo. Lagi ti tao nga agituboy niya. Ah! Ah! Arsab. Nga pinikal asin na, uri bassit la. Huh! Nasuba. Kailangan mo. Arsab talaga. Dapat pagatasna. Mayat.